Activity 4. හරි. ඔන්න මෙහෙම ගියා. Following figures have been extracted from the business of Mali for the year ended 31st 12. I take as 2024, right? 31st 12 2024. Capital 300,000, sales 650,000, discount received 12,000, bank loan 80,000, stock as at first 24, 15,000, commission income 6,000, purchases 200,000, carriage inward expenses 5,000, 10% fixed deposit 16,000, no 60,000, insurance expense 12,000, fixed deposit income 6,000, discount given 5,000, bad debts 9,000, administrative salaries 40,000, sales promotional expense 60,000, interest expense on bank loan 6,000, bank charges 2,000, trade debtors 45,000, building 280,000, stationery expenses 8,000, cash balance 301,000, losses from cash frauds 2,000. All the goods purchased have been sold. Calculate the following separate: cost of sales, gross profit, other income, distribution expenses, administration expenses, other expenses, financial expenses, net profit. And the last one is prepare profit or loss statement for the year ended 31st 12 2024, right? First of all, you have to read this activity clear and get clear idea about this activity. Okay, you have to do it firstly. So after that, you read the questions. You should read the questions and start to give the answer. Okay, that is the our workflow to approach to activity, right? So firstly, they ask cost of sales. Okay, anyway, I memorize some the what is called. Okay, I memorize how to create profit and loss statement. Okay, this is a some structure, right? This is just a frame. So this is not, I don't try to make a full statement. So I want to give some idea to I start to answer this question. Okay, so firstly, okay, look at how to get gross profit. Firstly, I think you remember how to get gross profit. First, how to get gross profit? Tell me. Sales income Income. minus cost of sales. Oh. Cost of sales, then get the gross profit. Gross profit, right? Gross profit එක ගන්නෙ කොහොමද? Sales income එකෙන් cost of sales අඩු කරලා. Okay? Cost of sales අඩු කරලා. හරි, ඊට පස්සේ gross profit එකට අපි එකතු කරනවා මේ sales income එක නැතුව, except the sales income, what are the other income in this business? Okay, we say there is other income. There are other incomes. Okay. Okay, there are other incomes. What are the other incomes in here? We can say commission income, and also fixed deposit income, and also yeah, there are two other incomes, three other incomes: discount received, commission income, and fixed deposit income. There are three other incomes. Okay, you have to write those incomes. Okay. Discount received, and commission income, and also fixed deposit income. Fixed deposit income, right? Lastly, you have to deduct the expenses except the cost of sales. So, cost of sales නැතුව මේ ව්‍යාපාරය අපිට දක්නට තියෙන අනිකුත් වියදම් ටික අපි අඩු කරන්න ඕන. අපිට මේ වියදම් ප්‍රධාන වශයෙන් කොටස් හතරකට බෙදන්න පුළුවන්. ඒ තමා sales and distribution expense. Okay. මේ sales and distribution expense කියලා කියන්නේ භාණ්ඩ විකුණන්න, මේ goods sell කරන්න සහ distribute කරන්න මොකක් හරි අපි වියදමක් දරනවා නම් අන්න ඒ වියදම් තමයි මේ sales and distribution expense යටතට අපි ගන්නෙ. හරි. ඊට පස්සේ එතකොට ඒක අපි අඩු කරන්න ඕන. ඊට පස්සේ අනිත් එක administration expense. Administration expense. Administration expense කියලා කියන්නේ මේ බිස්නස් එක ඔපරේට් කරගෙන යන්න. එදිනෙදා day to day එදිනෙදා බිස්නස් වර්ක්ස් ටික කරන් යන්න කරනු ලබන වියදම්. ඒ කියන්නේ ඉන්ටර්නෙට් බිල වෙන්න පුළුවන්, කරන්ට් බිල වෙන්න පුළුවන්, සාමාන්‍ය ඒ කියන්නේ අපේ ඔපරේට් කරන වැඩ කරන එම්ප්ලොයිස්ලාට ගෙවන සැලරීස් වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ වෝටර් බිල් එක වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ආයෙ ගත්තාම මේන්ටෙනන්ස් එක්ස්පෙන්ස් වෙන්න පුළුවන්. හරි. මෙන්න මේ වගේ අර මේ බිස්නස් එකේ එදිනෙදා වැඩ කටයුතු කරගෙන යන්න දරන වියදම් වලට අපි කියනවා ඇඩ්මිනිස්ට්‍රේෂන් එක්ස්පෙන්ස් කියලා. අන්න එව්වා මේකේ තියෙන ඒවා බලලා ඒවා ටිකත් එකතු කරලා අපි මේකෙන් අඩු කරන්න ඕන. ඊට පස්සේ ආයෙ තියෙනවා අපිට ගන්න පුළුවන් other expenses. Other expenses. මේ other expenses කියලා කියන්නේ ඊට කලින් තව එකක් තියෙනවා financial expenses. Financial expenses. Right. මේ financial expenses කියන්නේ අපේ කියන්නේ ෆන්ඩ් රේස් කරගන්න, ඒ වගේම ෆන්ඩ් එක යූස් කරද්දි ගොඩක් ෆන්ඩ් රේස් කරද්දි, හරිද? මේ අපි අර මුදල්, ඒ කියන්නේ අපිට අවශ්‍ය මූල්‍ය ෆයිනෑන්ෂල් ඇක්ටිවිටීස් වලදී අපිට දරන්න වෙන වියදම්. දැන් ස්පෙෂලි අපිට ගන්න පුළුවන් බැංක් ලෝන් ගද්දි. බැංක් ලෝන් ගද්දි අපි සමහර බැංක් චාර්ජ් එකක් ගෙවන්න වෙනවා. බැංක්, ඒ කියන්නේ ලෝන් ඉන්ට්‍රෙස්ට් එකක් ගෙවන්න වෙනවා. හරිද? මෙන්න මේ වගේ දේවල් ෆයිනෑන්ෂල් එක්ස්පෙන්ස් කියලා ගන්න පුළුවන්. හරිද? ඒ කියන්නේ ඔය බැංක් ලෝන් වලට අදාළ ඒ වගේ වියදම්. එතකොට අදර් එක්ස්පෙන්ස් යටතට ගන්නෙ මේ sales and distribution expense, administration expense සහ ෆයිනෑන්ෂල් එක්ස්පෙන්ස් කියන මේ තුනටම දාන්න බැරි අනිකුත් එක්ස්පෙන්සස් තමා මේ අදර් එක්ස්පෙන්සස් කියලා ගන්න. ඒ කියන්නේ උදාහරණයක් විදියට කවුරු හරි සල්ලි එහෙම හොරකම් කරනවා නම්, භාණ්ඩ හොරකම් කරනවා නම්, ඒ කියන්නේ ෆ්‍රෝඩ් වෙන දේවල්. ඒ වගේම එකපාර ලොකු විනාශයක් වෙනවා නම්, ගින්දර අරගෙන වෙන්න පුළුවන්, සොර සතුරු අරගෙන වෙන්න පුළුවන්, එහෙම නැත්නම් ගම් වතුරක් වෙන්න පුළුවන්, ඒ කියන්නේ මොකක් හරි නැචරල් ඩිසාස්ටර් එකක් හින්දා වෙන්න පුළුවන්, මොකක් හරි හින්දා මොනවා හරි දෙයක් විනාශ වුණත් ව්‍යාපාරයේ අන්න එව්වා මේ එන්නේ අදර් එක්ස්පෙන්සස් යටතට තමයි. හරිද? එතකොට මෙන්න මේ කියන එක්ස්පෙන්සස් ටිකත් අඩු කරාට පස්සේ ඔන්න අපිට එනවා මේ ප්‍රොෆිට් එක. හරිද? මම මේකට දැන් මම මේ නිකන් පොඩි ආකෘතියක් මේ හැදුවේ. හරිද? එතකොට මම මේක දැන් ඇක්චුਅල් වැලියු දාගෙන මම මේක හදන්නම්. එතකොට ඔයාලට අයිඩියා එකක් එනවනේ. මං ඒක දැන් මේකට ඇක්චුਅල් වැලියුස් ටික දාලා මං හදන්නම්. ෆයිනලි අපි ගන්නවා net profit or loss. Or loss.. හරි. Net profit or loss එක අපි අන්තිමට ගන්නවා. Right. එතකොට දැන් මේකේ බලමු sales income එක. දැන් මේක තමයි අන්තිමට ළමයි එන්නේ අපිට profit or loss statement එක. හරිද? මම මේකෙන්ම ගත්ත හැකිනේ මට. ඉතින් මම මේකම ගන්නම්. මං හිතනවා මේ පැත්තත් පේන ඇති කියලා මං හිතනවා. හරිද? මේ පැත්ත පේන ඇති කියලා මං හිතනවා. මං මේක මෙහෙම ගන්නවා. හරිද? මං එකපාර මේ හදන්න යන්නේ profit and loss statement එක තමයි ළමයි. එකපාරම මේ හදන්න යන්නේ. හරිද? එතකොට මං අන්තිමට මෙතනට එන එක ලියන්න උඩට එන එක. හරිද? සේල්ස් ඉන්කම් එක වෙනවා මේකේ කොච්චරද? 650,000. 650,000 වෙනවා මේකේ සේල්ස්. හරිද? ඊට පස්සේ මේකේ cost of sale එක අපිට ගන්න ඕන. Cost of sale එක ගන්න කොහොමද ළමයි? Cost of sale එක මං මේ පැත්තට ගන්නද මේ පැත්තට ගන්නද? මං මෙතන හදන්නම්. Cost of sale එක ගන්න විදිය. දැන් මේකේ අන්තිමට කියලා තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම එකක්. All the goods purchased have been sold. මේකේ එතකොට closing stock එකක් තියෙන විදිහක් නෑ ළමයි. හේතුව තමා මේකේ කියන්නේ මෙයාලා ගත්ත තොගය පර්චේස් කරපු ස්ටොක් එක සම්පූර්ණයෙන්ම දැන් විකිණිලා. එතකොට මේකෙදි ක්ලෝසිං ස්ටොක් එකක් තියෙන විදිහක් නැහැ. අන්න ඒක ඔළුවේ තියාගන්න. හරිද? එහෙනම් මම මේකේ cost of sale එක හදනවා මෙහෙම. දැන් මේකේ stock as at 1st of January 2020. එතකොට මං ගන්නවා මේකේ ඕපනින් ස්ටොක් එක. හරිද? කවදටද? 2024. කොච්චරද ඒ තියෙන්නේ? 15,000. ඊට පස්සේ මම ඒකට එකතු කරනවා purchasing stock. හරිද? එතකොට එයා ආයේ purchasing stock කරලා තියෙනවා, purchases කරලා තියෙනවා 200. 200. ඊට අමතරව එයා ඒකට දාලා තියෙනවා carriage inward expenses. Carriage inward expenses. Carriage inward expenses, we have to add 5,000. 5,000, and also there are no any other expenses related to cost of sales. Okay, this is the just expenses related cost of sales. Okay, now we have to add those expenses. 5, 10, 200, 5, 5, 10, yeah, 220,000. This is the stocks that used to be sold. Okay, that used to be sold. This is the stock value. Okay, stock. This is the stock which is to be sold. Okay, which to be sold. 220,000. And then they said that there are no any closing stocks. Okay, because they said all the goods purchased have been sold. Okay, therefore there are no closing stock. There are no closing stock. Then the cost of sale, it means the cost of sold goods, right, is 220,000. Okay, this is the cost of sales. Okay, Furnace, ඔයාගේ හරිද cost of sale එක? හරි සර්. Right. It is then gross profit is 430,000. Gross profit. Okay. And the other incomes, I saw there are three other incomes. First one is discount received, commission incomes, and fixed deposit income. Okay, discount received, how much? There are 12,000. There is 12,000 discount received, 12,000. And commission income, how much? 6,000. And also fixed deposit income is 6,000 also. So then there are 24,000 other income. Okay, 24,000 other income. Right. Okay. Then sales and distribution expenses. What are the okay, now we go to the expenses part. So okay, now gross profit is 430,000 and cost of sale 220,000. So first two question I have given the answer. And the other incomes is, these are the other incomes values. Okay, these are the other income values. Other incomes. Okay, also I have given the answer for the other incomes. And now we are going to the expenses part. First one is distribution expenses, right? There are few expenses under the distribution expenses. We have to take discount given. First one is discount given. Discount given 5,000. And also bad debts. Bad debts 9,000. Right. Bad debts කියන්නේ ළමයි අපිට සල්ලි දෙන්න තිබිලා අපේ ඉන්න ඩෙබ්ටර්ස් ලා අපේ ඉන්න ඒ කියන්නේ අපිට සල්ලි දෙන්න එක්කෙනෙක් හිටියා නම් කවුරු හරි මේ මනුස්සයාගෙන් මේ සල්ලි ගන්න බෑ කියලා අපිට හිතෙනවා නම් හරිද මේ මනුස්සයාගෙන් සල්ලි ගන්න බෑ කියලා අපිට හිතෙනවා නම් මොකද කරන්නේ මෙයා අපි කපලා දානවා. ඒ කියන්නේ මෙයාගෙන් අපිට සල්ලි ගන්න බෑ කියලා හිතෙනවා. සාමාන්‍යයෙන් මේ ලොකු ගණන් නෙමෙයි පොඩි ගණන්. හරිද? ලොකු ගණන් අපිට ගෙවන්න නැතුව කවුරු හරි හිටියොත් අපි නඩුවක් දෙන්නේ නැහැ කියනේ. දැන් ඔය පොඩි ගණන් හිතන්නකො රුපියල් 500 1000 හරිද 5000 1500 සමහර අනේ ඒ වගේ දැන් මිලියන ගණනක් මිලියන ගණන් වලින් ගනුදෙනු කරන ව්‍යාපාරයක රුපියල් 500ක 1000 1500ක අපිට කවුරු හරි දෙන්නේ තිබ්බොත් දැන් ඕවට නඩු දාලා දෙන්න නෑ නේ මේ රුපියල් 1500ක් ගන්න. ඔය ඒ වගේ වෙලාවක ඔයාලට හිතෙනවා නම් බිස්නස් එකට හිතෙනවා නම් මේක මේ හම්බෙන එකකුත් නෑ මේ සල්ලි ආය අපිට හම්බෙන එකකුත් නෑ කියලා ඔය ගන්න ඒක කපලා දානවා. අන්න ඒ වගේ වුණා අපි කියන්නේ බෑඩ් ඩෙට්ස් කියලා. බෑඩ් ඩෙට්ස් කියලා කියන්නේ. ඔය මම ඕවා කියද්දි ඔයාලට කොහෙන් හරි ඔවා ලියා ගන්න පොතක. ඔයාලා දන්නේ නැත්තම් ඔයාලා මතක නැත්තම් කොහෙන් හරි පොතේ කෙළවරකින් හරි පිටුවේ කොහෙන් හරි කමක් නෑ කටුවට හරි කමක් නෑ. අර මොකද මොන විදියකින් හරි ලියා ගන්න. මං කියන ඔය ඔයාලට වැදගත් නම්. හරි. ඊළඟට මේකේ ඉන්ෂුරන්ස් එක්ස්පෙන්ස් එකක් තිබ්බ මං පිළිවෙලට එනවා ළමයි. පිළිවෙලට එන එක මං අදාළ අදාළ ඒවාට දාගෙන දාගෙන යනවා. එතකොට ඒක අපිට ලේසි. ඉන්ෂුරන්ස් එක්ස්පෙන්ස් එන්නේ ළමයි ඇඩ්මිනිස්ට්‍රේෂන් එකට ඉන්ෂුරන්ස් එක්ස්පෙන්ස්. ඒව තියෙනවා 12,000. ඊළඟට ආයෙ තියෙනවා administrative salaries, administrative salaries තියෙනවා 40,000. 40,000. ඊට පස්සේ තියෙනවා sales promotional expenses. Sales promotional expenses, sales promotional expenses 60,000. Sales promotion expenses 6,000 and interest expense on bank loan. Interest expense on bank loan ඒක එන්නේ financial expense එක ඇතුළත. Interest expense මං financial expense පොඩ උඩට ගන්න. Financial expense යටතේ interest එක. Interest on bank loan. On bank loan is 6,000. 6,000. ඒ වගේම තියෙනවා බැංක් චාර්ජස් උත් තියෙනවා. බැංක් චාර්ජ් එක 2,000. 2,000 bank charge. Right. ඊළඟට ආයේ තියෙනවා stationery expenses for administration. Stationery expenses. Stationery expenses is 8,000. 8,000. And also losses from cash frauds. Losses from cash frauds ඒක අද එක. Losses from cash frauds. Losses from cash frauds is 2,000. Right. So I think all the expenses I wrote under the relevant expenses. Discount given. Right. And now we have adding those expenses. Discount, sorry, sales and distribution expenses. All the sales and distribution expenses are 74,000, and also administration expenses are 60,000, and also other expenses is 2,000, and the financial expenses are 8,000. 8,000. So now we can get the profit as මෙතනට එනවා 454, 454, 454,000 and minus 74,000. Right, and then 60,000 and then 2,000 and last one 8,000. 350, fifty is profit. And this is the profit. Okay. Net profit is 350. Farnaz, how about you? 5,000. Mali, Mali. Business of Mali. Business of Mali. Mali. The profit and loss statement for the year ended 31st 12 2024. මෙන්න මෙහෙම මේ උඩ කැල්ල අනිවාර්යයෙන්ම එන්න ඕන. ඒකට ලකුණු හම්බ වෙනවා. මෙන්න මේ උඩ පාර්ට් එක අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාලා ලියන්න ඕන. ඕනම ස්ටේට්මන්ට් එකක් හදද්දි. හරි. මෙන්න මෙහෙම දැන් මෙහෙම හදාගත්ත පස්සේ එකපාරම ඔයාලට මේ වගේ චාට් එක ගහලා තියෙන්න එච්චරයි. දන්නේම නැතුව අපි සම්පූර්ණ උත්තරේ කරලා. තාරක මේක හරිද? හරි. හරි. Right. ඊළඟට අපි එනවා statement of financial position කතා කරන්න. කවුද බලන්න සුනාරි කියලා තියෙනවද මේ සම්බන්ධයෙන්?